Lasonsi atumi pen kecheng pon Dengjahan kimi kecho ketalon along pini an panini kepleng pon. Laso along local MAC akehai Sorbon Telenga ta chetongdunsi rat aphan la-an sose non kevangji aningkan ta puthot ketalon pon thekthekji aphan ning pathet alam haihui than tekang lapen open stage ta piponpo pusi chechak tekang. Lapen non kekim ponbom a-committee hall sitame chepatang ponpo puta ningje pon. Anparta penang an arat atum pen kachingki kachethan tekangsi rat aphan aning pangsam tekanglo. Lapen haladak Dengjahan kimi kecho a-committee a-secretary president atum pen kopi athesi han kimi kecho katalon nangkok ma pu alam klardak pen rat athengno than pachini pon. Lapen han kimi kecho ahut hon-ik hon-er ot longle pu alam ke ahoklo puta pini pherangke athengno than pachini pon. Lasonsi hadak atum pen puthot kaningje tekang Dengjahan kimi kecho ke Jangmi mate April achiklo kechengsi atheman arnisi adin arni hot pon thiplo. Lapen ke Dengjahan kimi kecho ketalon along Karbi Anglong Council kachari atum pen ta thedung akerap avepin lang pusi than pachini pon. Anparta constituency pho ansi kepardo pon apotsi monit kedam kevang ta tovar kememe ajok kasiksak ta thedung an pusi pachini pon. Lapen inut lamjai sarpo pen kethan pon ateng ke, ili Karbi atum ke ajat amei le bi sitame mesen pen do thakthekthe mate discipline ave ajat amei punon sita pusi ningje pon. Laso ajok kaprek akhei atum ke aning kedok abang kom pusi pachini. Deopani pen Verson Teron, Karbi Anglong 24/7 News.